Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны цымыдисаг историон цауы тыххӕй. 1905 азы дыууын фарӕстӕм майы адӕймаг фыццаг хатт акаст зӕххы къорийы тӕккӕ бӕрзонддӕр хох Джамалунгмӕйы сӕрӕй. Цъупп басастой Ног Зеландийы цӕрӕг Эдмунд Хиллари ӕмӕ шерпаг адӕмыхатты минӕвар Норгей Тенцинг. Куыд зонут, афтӕмӕй Эвересты бӕрзӕнд у 8848 метры. Йӕ сӕрмӕ йын рагӕй бырстой адӕм, фӕлӕ хохы фӕхстӕ афтӕ ӕнцон басӕтгӕ не сты. Фыццаг хатт Эвересты сӕрмӕ схизыны проект ӕрхъуыды кодтой 1893 азы. Схизыныл та йыл ацархайдтой 1925 азы. Фӕлӕ ницы. Адӕймаджы къухы уый бафтыд, куыд загътам, афтӕмӕй 30 азӕй чысыл фылдӕры фӕстӕ. Дыууӕ лӕджы Джамалунгмӕ цъуппӕй куы акастысты, уӕд дзы ӕрсагътой Великобритани, Непал, Инди ӕмӕ Иугонд Нациты Организацийы тырысатӕ. Британийы ус-паддзах Эдмунд Хиллари схорзӕхджын кодта кадджын ном сэрӕй. Нӕлгоймаг та бирӕ азты цӕргӕйӕ баззад Непалы. Фӕстӕдӕр ма йын саккаг кодтой Непалы кадджын гражданины ном дӕр.